أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في la chaîne YouTube مازي ال و précisément في la série de cours غير بالفن. او غير بالفن غادي نكملو l'explication ديال le troisième chapitre على travaux de fin d'exercice، واللي bien sûr هو les provisions. Alors ما تنساوش ديروا abonner la chaîne، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. على بركة الله، بعد ما شفنا la définition ديال les provisions وشفنا bien sûr la formule ديال les calculs ainsi que la comptabilisation، شفنا les types ديال les provisions، cette fois غادي نشوفوا le premier type واللي هو provision pour dépréciation des immobilisations. Alors une fois en parlant ديال les immobilisations، كيف ما سبقنا وشفنا ان fonds commercial، le terrain et les titres de participation، اللي هادو غيكونوا داروا كاملين objet de provision، وغادي نشوفوهم un par un. اول حاجة غادي نديرو هي la constitution d'une provision. Alors comment constituer une provision؟ نبقاو مع un exemple. قال لك on relève de la balance avant inventaire au 31 12 2020 de l'entreprise Ziani les informations suivantes. سيدي، عندنا la balance avant inventaire اللي فيها fonds commercial، terrain، titre de participation، chacun عندنا la valeur d'origine ديالو و la valeur à l'inventaire. ولكن دابا ce qui est demandé que أولا calculer le montant des provisions correspondantes et deuxièmement c'est passer les écritures nécessaires au 31 12 2020. نبداو على بركة الله بال question الاولى اللي كتقولنا calculer le montant des provisions. كيف ما سبقنا وشفنا، la formule ديال les provisions elle est simple. كنديرو la valeur d'origine، يعني الثمن شحال ساوي داك l'immobilisation، وغادي نقصو منها la valeur à l'inventaire، يعني شحال غادي يولي ساوي الترقب ديالنا، شحال يولي ساوي من هنا ل 31 12 2020. بالنسبة les cas ديالنا، غادي نحاولوا نديرو التطبيق. اولا بالنسبة le fonds commercial، la valeur d'origine est égale à 400 000 dirhams moins 350 000 dirhams، وهذا اللي غادي يعطينا 50 ألف درهم ديال les provisions. اول حاجة كنديرو هو ان ما يمكنش تكون des provisions الا كان الثمن طلع. Provision كتكون ديما c'est une perte probable، يعني الثمن خصو يكون نزل. غادي نشوفو ال terrain اللي حتى هو نزل الثمن ديالو من 700 الف درهم ل 600 الف درهم. الا درنا العملية غادي تعطينا 100 الف درهم، يعني ال provision عليه هي 100 الف درهم. اما بالنسبة les TP فاننا كنترقبوا ان الثمن ديالهم غينزل ل 37 الف درهم، يعني الا درنا 40 الف درهم ناقص 37 الف درهم غنلقاو بان ال provision عليه غتكون هي 3000 درهم. من بعد ما حسبنا le montant ديال les provisions، دابا خصنا نكونوا على استعداد اننا ندوزو l'enregistrement comptable. Juste une seule chose que دابا الخانة اللي كنحتاجو باش نديرو l'enregistrement comptable اللي مهمة هي الخانة اللي فيها les provisions، c'est bon؟ وخصها ديما تبقى حدا عينينا ونديروها بواحد اللون مغاير، علاش لا؟ باش ما يفلتولناش les chiffres. Alors اول حاجة les écritures comptables. L'écriture comptable ديال la constitution ديال provision elle est simple وتقريبا بحال اللي شفنا في les amortissements، يعني غادي نديبيتيو un compte de charges اللي هو la classe 6 et on crédite ال provision على le compte concerné. Par exemple بالنسبة le constitution de la provision sur le fonds commercial، فاننا غادي ناخدو le compte 6 1 9 42 اللي هو dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des immobilisations incorporelles، لأن le fonds commercial c'est une immobilisation incorporelle غير ملموسة. ونديبيتيو ب le montant ديال 50000 درهم ديال ال provision، ومن بعد غادي ناخدو داك 22 30 وما بين 2 و 2 غادي نزيدو 9، غيخرج لنا 29 23، واللي هي غتعطينا provision pour dépréciation de fonds commercial، و bien sûr تا هو le montant 50000 درهم. وهكا غادي يكون عندنا في le libellé ديالنا constitution de la provision sur le fonds commercial. La même chose غنديرو pour le terrain، غير هو cette fois غناخدو dotation d'exploitation provision pour dépréciation des immobilisations qui sont corporelles. فعوض الجوج غتكون عندنا ثلاثة، كنهضر على la fin، و le montant bien sûr ديال ال provision هو 100000 درهم. وبالنسبة le compte concerné provision غتكون عندنا bien sûr ما بين جوج و ثلاثة نديرو 9، فتولي عندنا 2 9 3 1، هو provision pour dépréciation de terrain تا هو 100 000 درهم. وفي libellé constitution de provision sur le terrain. ضروري من libellé باش كنعرفو اين opération كنديرو وعلاش. وغادي ناخدو toujours la date، bien sûr كنخدمو ب 31 12 2020. وغادي نمشيو دابا les titres de participation، les actions، و la date غادي ناخدو bien sûr غادي ناخدو في le compte à débiter، غادي يكون cette fois 63 92 اللي هو dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières، واللي le montant ديال provision عليه هو 3000 درهم. وغادي نكريديتيو le compte 29 51 اللي هو provision pour dépréciation des titres de participation، ونديبيتيوه ب 3000 درهم. وهكا غادي نديرو نكونو درنا la constitution de la provision sur les titres de participation. Alors بالنسبة l'entreprise يعني alors في le 31 12 2020 دارت la constitution ديال la provision لان كانت كترقب واحد la perte، مزيان. و l'enregistrement comptable اللي درنا ليها elle est correcte et juste et simple. كلشي كل على ما يرام. Alors بعد ما شفنا la constitution ديال une provision, cette fois غادي نشوفو B2 réajustement d'une provision. فاش كنهضر على réajustement راه تقريبا بحال اللي كنقول كنوازن. غنشوفو كيفاش. À l'inventaire suivant, les provisions déjà constituées doivent faire l'objet d'un réajustement. يعني كيقول لك في العام اللي موراه les provisions اللي كنا déjà درنا كيخصهم دابا يتقادوا à la suite. علاش؟ كيقول لك à la suite des nouvelles évaluations de l'actif. لان مثلا l'entreprise زياني دارت على ال terrain ديالها واحد ال provision ولقات بانه غادي ينقص واحد la valeur. فاش غيدوز العام غادي تتاكد وتشوف vraiment واش داك ال terrain ديالها راه غادي تحسن الحاله ديالو ولا غادي تزيد t'aggrava وغادي يزيد ينقص من la valeur ديالو. هذا علاش كل عام كتكون عليه provision اللي هي جديده، كيف تقدر تحسن الاحوال ديالو ما تبقاش عليه كاع provision. حنا غادي نشوفو دابا الا كانت عليه provision جديده كيفاش غدير تعامل l'entreprise مع داك ال provision جديده. هذا اللي كنسميوه حنا un réajustement، يعني الحل اللي عندها هو انها توازن. غنشوفو كيفاش. فهاد le cas عندنا 3 cas peuvent ainsi figurer. كنحسبوا la provision جديده اللي عليه في العام ديال n وكنقصوا منها l'ancienne provision يعني ديال n moins 1 اللي كانت قديمه، وهكا bien sûr غنخرجوا في ثلاثه les cas. Le cas الاول هو لا كانت la nouvelle provision est supérieure à l'ancienne provision، يعني ان les choses t'aggravaو زاد نقص في الثمن ديالو، وهنا كتكون عندنا une augmentation de la provision. وشنو l'écriture comptable؟ Bien sûr toujours في le 31 en 31 12 n غادي يكون عندنا un compte ديال la classe 6, toujours un compte de dotation en provision pour dépréciation, soit des immobilisations corporelles, incorporelles, ولا financière, وغادي débiter باش cette fois ب la différence بالفرق بين nouvelle provision و l'ancienne provision. وغنحتاجو un compte de provision اللي هو فيه 9 deuxième position ولا 5 deuxième position، نشوفو في provision pour risque et charge. و bien sûr le montant غيكون هو la différence entre la nouvelle provision et l'ancienne provision. وهكا غتكون عندنا تقريبا augmentation ou constitution de la provision، يعني même écriture ديال constitution de provision هي ديال l'augmentation. Le deuxième cas اللي جاي في الوسط au milieu هي ان كانت la nouvelle provision est égale à l'ancienne provision، كانت une égalité، la provision ما تغيراتش، يعني نفس le montant de la perte حافظنا عليه. هنا ما كتكون عندنا حتى شي écriture، انا مازال محافظين على le même montant. Le troisième cas هو اللي كانت la nouvelle provision est inférieure à l'ancienne provision. هذا اللي كيعني ان ال provision ولا la perte probable نقصات، اذا عندنا une diminution de la provision، provision نقصات شحال اللي هي زوينه. Cette fois شنو خصنا نديرو؟ كنديرو العكس د l'écriture، يعني كيخصنا annuler نقص la charge عليه. اذا غادي نديبيتيو un compte de provision pour dépréciation اللي هو كيكون فيه 9 en deuxième position، ولا provision pour risque charge اللي كيكون 5 en deuxième position، وغادي نديبيتيو la différence. En contrepartie غادي يكون عندنا un compte de la classe 7 ولا غيكون مثلا 7 1 9 اللي غيكون rep ولا 7 3 9 ولا 7 5 9 اللي هو reprise sur provision pour dépréciation. يعني دابا علاش سميناه reprise؟ يعني reprise داك كنا غادي نضيعو في واحد الفلوس، ولكن la reprise يعني رجعناها، tu vois voyez، رجعنا داك la perte اللي كانت probable وغادي نديرو la reprise ب différence. وهكا نكونو درنا هادي l'écriture soit كنسميو d'une diminution ديال la provision ولا d'une annulation ديال la provision. C'est la même écriture, diminution ou annulation de la provision. باش نفهمو اكثر وما نبقاوش داكشي غير في السما، صبروا معايا شويه، غادي ندوزو نشوفو exercice الكماله ديالنا. Alors soit par exemple ناخدو au 31 12 2021، يعني العام المقبل، l'entreprise زياني constate les frais suivants. قالت لك سيدي suite à la fermeture d'un internat avoisinant, la valeur du fonds commercial de l'entreprise a chuté à 320 000 dirhams. Deuxième information, la valeur réelle du terrain est égale à 660 000 dirhams. Troisième information, la valeur des titres est de 37 000 dirhams. Travail à faire, calculer les nouvelles provisions ou passer les écritures nécessaires au 31 12 2021. باش نحسبوا les nouvelles provisions, désolé، ضروري ما اننا خصنا نتراسيو un tableau واللي cette fois غيكون فيه bien sûr les éléments ديالنا، fonds commercial، terrain، TP، les valeurs d'origine. الجديد هو انها تكون عندنا ان شنو قلنا غنديرو؟ Nouvelle moins l'ancienne، عقلت؟ اذا تكون عندنا l'ancienne provision اللي هي ال provision ديال 2020 ديما كيبقى جرها مع داك l'immobilisation، و la nouvelle provision اللي هي غادا نحسبوها جديده ديال provision ديال 2021. جديد هو تكون عندنا داك الميزان اللي فيه ال réajustement واللي غادي نبقاو نقولوا واش augmentation ديال la provision وبشحال ولا diminution ديال la provision وبشحال. اول opération كانت قال لك suite à la fermeture d'un internat avoisinant, la valeur du fonds commercial de l'entreprise. A chuté 320 000 درهم. يعني واحد l'internat كانت قريبه لينا تشدات، هذا يعني ان الناس اللي كانوا في داك l'internat وكانوا des clients تا هما ديالنا غادي يمشيو بحالهم. يعني بما ان نقصوا les clients هذا كيهدد le fonds commercial وكيخليه يقدر انه ينقص تزيد تاح la valeur ديالو، و la valeur ديالو a chuté à 320 000 درهم. Voyez, alors دابا حنا كنعرفوا le fonds commercial ديالنا la valeur ديالو كتساوي 400 الف درهم ديال la valeur d'origine. L'ancienne provision اللي كانت عليه هي 50 الف درهم، وخصنا نحسبوا la nouvelle provision. يعني قال لك la valeur d'origine ديالو تقدر تنزل، la valeur ديالو تقدر تنزل 320 الف درهم. Bien sûr, la provision على 2021، باش كنحسبوا une provision جديده شنو كنديروا؟ La valeur d'origine moins la valeur à l'inventaire. يعني la valeur d'origine هي 400 الف درهم، la valeur à l'inventaire هي 320 الف درهم. هكا la provision ديالنا غتكون هي 80 الف درهم. الا قارنا غير بالعين بين l'ancienne provision اللي كانت 50 الف درهم و la nouvelle provision اللي هي 80 الف درهم، غادي يبان لنا بان montant ديال la provision طلع، ولكن بلاتي اذا حنا ضمننا عندنا une augmentation يعني ما عارفينش شحال. غنحسبوا دابا نشوفوا deuxième opération اللي غنديرو اللي هي le réajustement. Le réajustement عندنا une deuxième formule اللي كتقول لنا غنديرو la nouvelle provision moins l'ancienne provision اللي غتكون هي 80 الف درهم ناقص 50 الف درهم، وهذا اللي غادي يعطينا 30 الف درهم. يعني ان le montant ديال les provisions طلع ب 30 الف درهم. حنا déjà مسجلين في la comptabilité 50 وغنزيدو عليها 30 اللي غتولي هي 80 جديده. متفاهمين؟ دابا غادي نمشيو نشوفو بالنسبه لل terrain شنو قال لك. قال لك la valeur réelle du terrain est égale à 660 000 درهم. يعني la valeur قال لك réelle ديال ال terrain، ال terrain شحال ساوي؟ ساوي 660 الف درهم. هذا علاش حنا عندنا في la valeur d'origine ديالو باش واخدينو 700 الف درهم. العام اللي فات كنا كنترقبوا ان الثمن ديالو يكون هو 600 الف درهم، طيح ودرنا une provision ديال 100 الف درهم. Pour 2021 خصنا نحسبوا une nouvelle provision. Provision 2021 تكون 700 الف درهم la valeur d'origine ديالو moins la valeur à l'inventaire اللي ترقبناها في l'exercice هي 660 الف درهم. اذا la provision عليه جديده غتكون هي 40 الف درهم. Comme vous voyez، ولا غير بغينا نديرو مقارنه بعينينا، كنشوفوا بان العام اللي فات كانت 100 الف درهم والعام الجديد تكون 40 الف درهم. يعني كنترقبوا ان la provision عليه غطيح، يعني la perte ديالنا طيح، يعني ما عارفينش le montant. هذا علاش نحسبوا le réajustement est égal 40 الف درهم ناقص 100 الف درهم، وهذا اللي عطانا le montant ديال ناقص 60 الف درهم. يعني la provision غادي تنقص بناقص 60، ناقص 60 الف درهم، وهذه شي حاجه اللي هي زوينه. اذا غتكون عندنا bien sûr غنمشيو لل réajustement وال case اللي فيه diminution وغادي نقيدو تما بان عندنا une diminution provision ديال 60 الف درهم. نمشيو دابا نشوفو les titres de participation شنو قالنا. La valeur des titres est de 37 000 dirhams. يعني la valeur des titres de participation غتكون هي 37 ألف درهم. حنا عندنا دابا la valeur ديالهم هي 40 ألف درهم، l'ancienne provision عليهم هي 3000 درهم. نحسبوا la nouvelle اللي غتكون 40 ألف درهم la valeur d'origine moins 37 ألف درهم هي la valeur اللي حنا كنتوقعوها، واللي غيعطينا un montant de provision ديال 3000 درهم. الا شفنا بعينينا provision restée la même ما تغيراتش، كانت 3000 درهم اللي ترقبناها ودابا عاوتاني كنترقبوا 3000 درهم. في réajustement 3000 درهم ناقص 3000 درهم égal zéro. هذا علاش y a pas de réajustement, alors بقات toujours ال même montant. اذا ما كايناش une écriture comptable. حنا عاد دابا غادي نشوفوا شنو غيوقع في les écritures comptables. Alors في les écritures comptables ديالنا فين كنركزوا؟ كنركزوا مزيان في ال casier ديال ال réajustement، هو اللي كيرشدنا، هو اللي كيورينا شنو غنديرو. عندنا une augmentation de provision sur le fonds commercial و l'écriture ديال l'augmentation هي l'écriture ديال constitution, c'est la même écriture. علاش غادي نديرو 6 1 619 42 اللي هي dotation d'exploitation, provision pour dépréciation des émissions incorporelles، و le montant ديال زياده ال provision كان هو 30000 درهم la différence، وغادي نكريديتيو un compte ديال 29 23 provision pour dépréciation de fonds commercial و le montant كان هو 30000 درهم. هكا نكونوا سجلنا une augmentation de la provision sur le fonds commercial. Bien sûr, la date est toujours 31 12 2021, on reste toujours في la même date. يعني دابا غنمشيو les terrains، نزلات عليهم provision، هذا اللي غتكون l'écriture مقلوبه. يعني عندنا نديبيتيو la provision pour dépréciation du terrain اللي هو 29 31 ب 60000 درهم ب la différence، وغادي نكريديتيو un compte اللي هو 719 43. وإلا حاولتو باش نميموريزيو، ال dotation كتكون 6 وال reprise 7، هذاك هو اللي كيتغيري 6 7، اما داك 19 43 كتبقى la même. نبدلو غير 6 ب 7، نديرو 6 نطيحو في ال dotation، نديرو 7 نطيحو في ال reprise. Alors عندنا reprise pour provision pour dépréciation des immobilisations corporelles اللي هو ب 60000 درهم. هكا غنكونو درنا une diminution de la provision sur le terrain، هذا هو اللي غيكون في ال libellé ديالنا. هكا غادي نكونو درنا les réajustements ديالنا في سلام وفي امان الله. Et voilà, غادي نمشيو دابا نشوفو le troisième point واللي غادي يكون على annulation d'une provision. غنشوفو comment on annule une provision. Et alors غادي نخدموها ب un exercice كمالة ديال l'entreprise ديالي. Au cours de l'exercice 2022, L'entreprise Ziani a effectué les opérations suivantes. دابا في 2022. عندها في le 15-1-2022, elle a cédé la totalité des titres de participation pour un montant de 43 000 dirhams. يعني باعت les actions حب وجبن ب 43 ألف درهم. La cession a été effectuée par l'intermédiaire de la banque de l'entreprise, يعني باعتهم intermédiaire de la banque. Les frais de cession اللي هو 132 ألف درهم TTC، يعني باش service bancaire، و TVA 10% اللي معروفة على ال secteur bancaire. في le 36 2022, le terrain a été cédé à 680 000 dirhams par chèque bancaire. يعني باعت le terrain ديالها ب 680 ألف درهم. Au 31-12-2022, la valeur du fonds commercial est estimée à 470 000 dirhams. يعني دابا la valeur ديال le fonds commercial ديال l'entreprise ولا ساوية 470 ألف درهم. Travail à faire. أول حاجة، passer les écritures nécessaires. الأولى écriture الأولى في le 15-1، الثانية في le 36، والثالثة 31-12-2022. غير كنشوفوا les dates de cession، راه معروف l'écriture الاولى غتكون écriture de cession ولا في la date de cession، الثانيه c'est une écriture de cession، والثالثه ce sont les travaux de fin d'exercice في 31-12-2020. حنا غير باش نتعلموا نديروا les écritures de cession ديال les immobilisations qui sont non amortissables اللي كتطبق عليهم la provision. عندنا comme correction، نبداو في l'écriture de cession au 15-1-2022. اول حاجه comme mot-clé هو أن la date de cession le 15-1-2022. غادي نقراو l'opération. Elle a cédé la totalité des titres de participation pour un montant de 43 000 dirhams. يعني le prix de cession شحال هو؟ 43 ألف درهم. قيدو. La cession a été effectuée par l'intermédiaire de la banque. Bien sûr حتى la banque نديروها في بالنا. Les frais de cession هو 132 درهم TTC. Toutes taxes comprises. Les frais de cession كتبوا 132 درهم toutes taxes comprises. و TVA 10%. ندوزو دابا les mots-clés عندنا وغادي نديرو l'écriture comptable. L'écriture comptable هنا شبيهه l'écriture comptable اللي كتكون في les amortissements، juste غادي نزيدو des détails. انا اول ما غنبدا هنا في l'écriture comptable، غنبدا cette fois بال crédit، وبما انها c'est une la cession كيف ما كنقولوا ديال les immobilisations d'entreprise كدير à titre exceptionnel. علاش ديما كنحتاجو le compte 7514؟ دابا نحتاجو le compte 7514. علاش؟ عندنا produit cession d'immobilisations اللي هما financières، معناتها des immobilisations financières à titre exceptionnel. بعدا اول حاجه نديرو la date de cession le 15-1-2022، و le montant ديالهم à créditer bien sûr هو 43000 درهم. هذا باش le montant باش بعنا. دابا غادي نمشيو لل débit، يعني غنهضروا في التفاصيل ديال الفلوس اللي دخلات l'entreprise، كيفاش دخلات. هنا الجديد هو ان ممكن نديرو بنك وسالينا، ولكن لا، دابا كاينين داخل هنا، دخلوا معنا des frais bancaires ودخلات معنا ال TVA على les frais bancaires، يعني ال service اللي دارت البنكه وخدات ال TVA عليه. هذا علاش غنديرو بنك اللي تكون 51 41، نديرو le service bancaire اللي هو bien sûr des charges اللي يكون في la classe 6 61 47، وعاد ناخدو ال TVA sur charges اللي هي 345 52، état TVA récupérable sur charges. دابا احتراما le principe de la partie double، راه حتى داك ال débit عندنا خصو يكون فيه 43000 درهم، يعني le montant اللي خصو يكون فيه باين باش نتاكدو. غير هو غادي يكون مفرق. اول حاجه نحسب، نصيحه، هو انني نمشي نحسب ال frais cession ولا les services bancaires. هو ال service bancaire رد بالي يكون hors taxe. اذا نمشي نحسب frais cession hors taxe 132 درهم على 1.1. علاش؟ لان ال TVA 10%، 1.1 غتعطيني 120 درهم، متفقين؟ اذا غنمشي نكتب في service bancaire 120 درهم. من بعد خصني نحسب état TVA récupérable، يعني غادي نحسب شحال عندي ديال ال TVA على داك ال service bancaire اللي هي 10%. TVA égale frais de cession hors taxe مضروبه في 10% اللي هي 120 مضروبه في 10% اللي هي 12 درهم. غنمشي نكتب état TVA récupérable sur charges 12 درهم. ما غيبقى لي دابا غير la banque. اذا la banque شنو غتكون كتساوي؟ غتساوي هي ال prix de cession، يعني بشحال بعنا ياك، ونحيدو من داك les frais TTC، الفلوس اللي دات لنا البنكه من ال compte directement، باش نعرفو شحال دخلنا le compte net. اذا غنديرو 43 الف درهم، و c'est vrai بعنا ب خصنا نشوفو النت دابا 43 الف درهم، ونقصو من هذاك 120 زائد 12 اللي هي 132 درهم اللي دات البنكه، وغتعطينا هي 42868. غادي نمشيو نكتبو في بنك 42 و 868 هو le montant net اللي دخلنا le compte bancaire ديالنا. Alors غنمشيو دابا نشوفو l'écriture de cession au 36 2022. اول حاجه كنديرو هي اننا نحطو la date 36 2022. بالنسبه le terrain. لاحظتوا انا ما تبع ما كاين لا les frais de banque لا TVA، راس على الراس، امور ساهله. اذا غيكون la même écriture de cession اللي كنديرو في les amortissements. On va débiter le compte banque 51 41 banque ب 680 الف درهم، وغنكريديتيو un compte de produits de cession d'immobilisations corporelles اللي هو 7 5 13 ب 680 الف درهم، وفي ال libellé غتكون عندنا cession du terrain. صافي سدينا، écriture simple بحال les écritures اللي كنديرو في cession ديال les amortissements. هنا هما تابعين sont immobilisations غير هما non amortissables. دابا من سالينا les deux écritures، دخلنا les écritures اللي هما 31 12 N. بما اننا دابا حنا في les provisions، يعني فاش كنهضر على l'inventaire راه حنا دخلنا les provisions، دخلنا l'inventaire ديال les provisions. ونديرو اسيدي le tableau ديالنا ديال les provisions واللي فيه عاوتاني la valeur d'origine اللي هي بالنسبه le fonds commercial 400 الف درهم، terrain 700 الف درهم، و TP 40 الف درهم. L'ancienne provision كانت على ال terrain 80 الف درهم، على désolé، على ال fonds commercial كانت عليه 80 الف درهم، على terrain 40 الف درهم، وعلى les TP 30 الف درهم، 3000 درهم. وغادي نشوفوا nouvelle provision اللي هي دابا cette fois nouvelle، يعني provision ديال 2022. بالنسبه le fonds commercial، شنو l'information اللي عندنا عليه؟ قالك au 31 12 2022، la valeur du fonds commercial est estimée à 470 الف درهم. يعني قال لك اسيدي ال terrain، ال fonds commercial ولا الثمن ديالو ساوي 470 الف درهم. هذاك اللي كنا خايفين عليه وكنقولوا عندنا عليه provision، خايفين يمشي ما يبقاش ساوي، العكس، طلع الثمن ديالو 470 الف درهم. بما ان الثمن ديالو طلع، هذا كيعني ان اي حاجه طلع الثمن ديالها يعني ما بقاتش عليها provision، ما بقاتش عليها شنو provision، هي une perte probable، خساره متوقعه، خساره. دابا ما بقاتش عليه خساره، اذا provision égale جديده égale zéro، ما بقيناش غنديرو provision. في ال réajustement غنديرو nouvelle provision هي zéro moins l'ancienne provision هي 80000 درهم، bien sûr ناقص 80000 درهم. اذا عندنا une diminution de la provision هي 80000 درهم، وماشي diminution، دابا راه كنهضروا على une annulation لانها غتمشي ال provision، مابقاتش عليه provision. بالنسبه لل terrain في 2022، شنو وقع ليه؟ تباع. بما انه تباع، مابقاش عليه provision، ما بقاش عندنا باش نديرو les provisions، يعني zéro، ولا provision اللي كانت عليه قديمه ديال 40000 درهم غادي تانولا ب 40000 درهم. بالنسبه les titres de participation، تا هما تباعوا، ما بقاتش عليهم provision، يعني داك 3000 درهم ديال ال provision اللي كنا دايرين عليهم غادي انوليوها ب 3000 درهم. هذا علاش تكون عندنا 3 diminutions تما كيما vous voyez، اللي هما 3 annulations. هادوك les 3 كيفاش نديرو l'écriture ديالهم؟ C'est une écriture d'annulation de provision qui est simple. يعني غنديرو في le 31 12 2022، عندنا في le débit غادي تكون عندنا 2 9 23، l'écriture toujours مقلوبه، اللي هي 29 23، provision pour dépréciation de fonds commercial 30000 درهم. وفي الكريدي غادي يكون عندنا ال reprise اللي هي 7 1 942، هي reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations incorporelles، و le montant bien sûr هو 80000 درهم. يعني غنانوليو ال provision، في ال libellé غيكون عندنا annulation de la provision sur fonds commercial. Deuxième écriture, toujours le 31 12 2020 ولا 2022، désolé، وغادي يكون عندنا في le 29 29 31، cette fois عندنا provision pour dépréciation du terrain 40000 درهم، و la reprise اللي غتكون le compte 71 943، اللي هو reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations corporelles ب 40000 درهم. Libellé annulation de la provision sur les terrains cédés، يعني les terrains تباعوا، إذا annulation. Quatrième, toujours même date، وعندنا le compte à débiter يكون هو 2951، provision pour dépréciation des titres de participation, un montant de 3000 dirhams، و le compte à créditer c'est 7392، reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières، واللي غيكون bien sûr 3000 dirhams. إذا عندنا annulation de la provision sur les titres de participation cédés. في ال libellé، comme vous voyez، غير كنوصفوا l'opération اللي كانت عندنا شنو هي، باش هذاك دابا حنا نتوما كامتحان يكون عندكم مصحح، فاش كيجي يصحح كيشوف ال libellé كيعرفك، كيتبع معاك مزيان ويعرف اين opération دوزتي، وكيعرفك فاهم وضابط الامور ديالك. يعني vraiment ما كنتعبوش ورا اللي كيكون مصوب الامور ديالو، ما كتعكش انك تعطيه la note ديالو كامله. خرجنا شويه على الموضوع. دابا بعد ما درنا اول حاجه la cession في la date de cession وانولينا la provision على هادوك اللي تباعوا، كتبقى لنا حاجه تاليه اللي هي sortie ديال داك les immobilisations، بحال l'écriture بحال des amortissements، يعني غنديرو ال sortie. دابا في l'écriture de sortie غيكون عندنا غير بالنسبه مثلا sortie de terrain cédé le 31 12 2022، غيكون عندنا دابا 6 5. 13 اللي هو VNA d'amortissement des corporels cédés 700000 درهم، en contrepartie غيكون 23 10 اللي هو ال terrain 700000 درهم. يعني دابا ال terrain خرج ب la totalité ديال le montant ديالو. في le 31 12 2020، même date عاوتاني، غنديرو sortie des TP، des titres de participation cédés، اللي حتى هما بال VNA، يعني ما كاينش دابا accumul d'amortissement، دابا les provisions و annulé déjà حنا ال provision، يعني بقات عندنا ال VNA d'amortissement des immobilisations financières cédées اللي هو 6514 ب un montant de 40 000 dirhams، و bien sûr غادي نكريديتيو titres de participation 25 10 ب 40000 درهم، وكنكونو درنا sortie des titres de participation. دابا comme vous voyez، في l'écriture d'annulation، يا اما كان انوليو حيت بعنا l'immobilisation، ولا كان انوليو حيت le montant ولا la valeur طلعات ديال داك l'immobilisation، ما بقاتش عليه provision. Alors كان هذا هو l'objet ديال هاد la vidéo ديالنا. دابا سالينا، نتمنى ان كانت l'explication سلسه وخفيفه شويه، واخا كان la séquence un peu compliquée، تكون وصلكم ال message. التوفيق والنجاح للجميع، وملقانا ان شاء الله في فيديو ماجي باش نكملوا l'explication ديال les provisions. مع السلامه، à bientôt.